mi kurczę jakby do pożaru jechał. A on kurwę tylko wiedzie, nic więcej. Ja pierdolę, nic nie widzę. Wszechstronnego profesjonalisty, który sprawdzi się w twojej firmie? Oto niezawodny Mercedes. Studia faktów, sprawdzamy te najważniejsze doniesienia z kraju i ze świata. Zbliża się 17. A najnowsze fakty dla nas. Agnieszka Filip i Tomasz Stanisławski. Jakub pożegnał ze Studnia Waleckiego. Kompozytor, instrumentalista. Pani Marszałek, proszę się nie szybko pojawić. Przywołamy wspomnienie też słowa, legitnego artysty. W faktach o 17. Maria Podróża. Tysiące dolarów skądów zachodniości kraju. Czy możemy mieć jeszcze temat obsesji Afganistanu? Na ostatniej drodze towarzyszył nam zawodowy którzy, jak mówili naszemu reporterowi, czasem mijali się z panem Zbigniewem w okolicach rynku. Po prostu bardzo lubiany. Bardzo go lubiałam, w ogóle dzieci moje, to wszystkiego po prostu byliśmy. Pani Marszałek, proszę się nie szybko pojawić. Wielki kompozytor, instrumentalista. Bardzo to przyszło tak Wodeckiego wspominali krakowianie, z którego rozmawiał pan Opałowski. Zbigniew Wodecki zmarł w Warszawie 22 maja, miał 67 lat. W faktach przypomnijmy teraz jego słowa. Czego sam sobie życzę? Czego sobie życzę? Może być pięknym, zdrowym, bogatym, młodym i fantastycznym. Tak sobie życzę, że Państwu życzę. A tak naprawdę to sobie życzę zdrowia i przyjaciół. Kogo wystało? Się niestety człowiek odrywa, bo człowiek się, jak już staje się człowiekiem takim medialnym. Wszystkie, że chciałbym dla nich być, odrywa człowiek od życia. Zaczyna już nie przestaje jeździć autobusem, pociągiem, tramwajem, no bo jako nie bardzo wiąże go z miejsca na miejsce. Szybko do hotelu ucieka od ludzi, żeby nie gadać. Kurwa, z wietruszki.